Nos tin Madu di Universidad di Aruba. She's e tin un PhD in leadership. Wow, so, awesome. Bo ke scucha di Madu, anto Madu ta bay bisa bo un tiki mas. E ta bay define leadership pa nos. Pasobra nos ta usa e palabra leadership heen en weer constantemente. Anto Madu ta bay bin y ta bay bisa bo kiko academics nan ta bisa ta leadership. So e lo cuminsa e seminario. Y for nos second keynote local nos ta bay tin Daxo Cruz. Nice. So nos atleta, nos swimmer di Aruba. Anto brat e ta bay papia un tiki mas di personal leadership y tambe di work life balance. So con bo ta prioritize cara, no? Dax ta traha 8 ora pa dia, pero tambe ta train 4 ora pa dia. So con el a make that happen? Anto e ta bay papia over di priorities and goal setting. Anto con el a make it happen. Anto esey nos ta bay trece dilanti. Ok, nice. Y kiko a inspira boso pa haci esaki? Well, aña pasa nos a haci mental health in business. No sa si bo a atende, e tabata hopi nice, e tabata full di papiamento, full diferente, full diferente concepto. Anto nos a haci un poll na cuminsamento. Y nos a haci un poll, and e poll a bisa, so nos a pensa cu hopi hende cu ta attending ta students y young professionals. Terwijl e poll a bisa mi cu mayor hende cu ta attend ta leaders. Pasobra nos a puntra nan tambe kita nan profession. Anto si bo ta den un leadership position, anto nos tin 70% di e audience ta den un leadership position. Wow. Yes. So from that data nos a decidi, okay, we're gonna do a leadership and work-life balance conference this year pa relate cu nos audience cu a bin aña pasa. So esey el a bin a jele. Tremendo. Esaki ta tuma lugar ki dia? Dia 25 di mei, diasabra. Y nos a haci un horario un tiki different, nos kier try it out. Di 1 pa 5. 1 pa 5. Si, e ta na Embassy Suites, e ballroom di Embassy Suites. Tremendo. Y esnan cu ta interesa pa haya ticket, con nan por haya esaki of tuma contacto cu boso? Bo por cumpra bo ticket riba pay.away, super facil, si bo sa con pa haci'e. Y si bo bisa, "Hey, mi no a download pay.away ainda, mi no kier haci'e," bo por manda nos un DM via Facebook, via Instagram, anto bo por haci un transfer pa nos y bo lo haya bo QR code ticket pa nos. Nice. Y na ki prijs esaki ta? E prijs ta 125 florin. It's a one set price, so everybody will be treated as the VIP. So esey, 125 florin. Ok. Y cu e ticket aki kico bo ta haya tambe? Dus Esey ta un good question. Dus bo lo, nos no tin un break, bo lo haya bo refreshments y bo snacks nan. However, Jake Thompson ta bay bin cu algo hopi diferente. E ta bay bin cu un QR code durante su presentation cu bo por scan y bo por participate den 6 siman largo di un training cu Jake Thompson. So Jake Thompson ta bay kier follow up cu bo si bo actually make these steps and points nan throughout e 6 siman aki. Dus bo ta sign up durante e conference y lo tin e QR code lo bin ariba e screen. Bo ta scan e, anto pa bo participa 6 siman largo in a way of motivation pa get you where you wanna be. So esey ta algo special cu bo ta haya cu e ticket aki. Pa esnan cu no sa ken ta Jake, lo ta bon pa conta un tiki di dje. Dank je. Si, Jake, ja, door cu ami, mi papiando cu Jake, nos papiando Jake di december, e ta automatisch den mi cabes, pero Jake ta lead su mes un company, Compete Every Day .com, bo por hayele, anto bo por haya Jake riba Instagram, Jake Thompson Speaks. Jake ta un motivational speaker, business coach, also un trainer in gym, and he's been doing this for a while now. Y esey ta su cos, motivating people to get better and be better. And Jake su energia ta online, personal, anything, su energia semper ta on top. Anto mi ta sinti cu esaki lo laga hende nan very inspired to go home cu action plans nan cu nan por actually do y nan ta feasible. Y bo ta organisando esaki como Rotaract, toch? Yes. Conta nos kico mas tambe bo ta haci. So Rotaract Club of Aruba ta un non-profit organization. Nos ta un grupo di young professionals/professionals. Pasobra nos ta di 18 pa 35 aña nos miembronan ta. Nos ta haci proyectonan manera back to school, pasa pret cu Rotaract, por ta esey ta mas conoci. Y tambe nos ta organisa nos You Inc. Tur aña. So, e proyectonan nos ta haci pa comunidad constantemente nos kier duna back. EU Inc. Tambe ta dunando back, nos ta treciendo knowledge y insights pa e pueblo di Aruba. No tur bia nos tin e oportunidad ey. Awo tin mas chance cu tin mas conferencia y mi ta contento pa esey, pero esey semper no tabata asina. Anto nos ke djis duna mas knowledge y insights na e pueblo di Aruba y that's why why we do it. No, very nice, very nice. Tambe, ya, conta nos tambe of invita e pueblo di Aruba y bisa nan dicon nan tin cu bin e next evento di boso. Alright, so bo ta sinti un tiki stuck, bo no sa precies kico ta bo next goals, kico ta e stapnan cu bo tin cu tuma, bo ta sinti bo work life balance un tiki, ke bisa bruha of bo tin cu figure some things out, bin join nos. Tambe riba nos panel nos ta bay tin Shelby Maduro, Jeff Feliciano cu tambe ta un psychologist, nan tambe ta bay share nan insights nan di nan trabou y tambe nos por papia over mental health cu Jeff Feliciana. Join nos 25 di mei, e ta shen 25 florin, bo por haya bo tickets riba pay.away. Yes, un dia informativo. Pa ken e ta target? Dus pa doño di trabou? Pa kende? Pa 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 kua grupo ta bai? Dus bo ta bisa oke ami ke bai, pero por ta ta bisa ey no, e ta pas pa mi. Kisas Pero e pa ta ken si? un idea tambe pa bin ku e team of e directeur ku tur e managersnan. Sí, dus anyone ku bo ta bo ta bai bira, bo ta bai ta den un posishon di leader of bo ta un leader, come join us. Hasta hasta work life balance si bo no si bo ta djis den un team, pasobra un leader precies no ta djis lead un team no, un leader tambe ta un persona ku ta motiva. E team cu ta den un parti di e team dus e ta for for everyone you know any any professional cu ke join join nos bo lo siña un par un par di cos nobo dus 25 di mei. Mi ta kere e ta un bon oportunidad tambe pa hendenan cu kisas lo kier bira un leader of un manager in the future pa bo sa take the step no bay wara te ora bo haya e title. Sino take the step caba pa asina bo bo por tin e right tools pa bo ta un ya ora bo yega na e posicion pa bo ta un bon leader tambe den dje. Sí, corecto, corecto. No, very nice. Gerald, abo kere bisa algo? No, no, mi just bisa great, ta interesante e mind change y ya, full explicacion di e persona tras di dje, di e speakersnan. Sí, por Super. Éxito. Por ultimo, sí, ma men bas cabi menciona tambe algo di un panel, pero nos ta puntra bo ora con eigenlijk e dia aki ta bay mustra. Dus bo ta yega un or of bo ta yega mas prome, ken ta start, ken ta end? Good question. Nos ta start at 1 PM sharp. Nos ta cuminsa di biaha. Nos lo tin Madu as un opening speaker. Nos ta bay tin Rocio como nos host, como mi no a menciona esey. Yes. Nos tin Rocio Burgos como nos host, Madu as opening keynote, second keynote nos ta bay tin Daxo cu work life balance, nos ta bay tin un mini break, nos lo tin un panel cu Jeff Feliciana, Shelby Maduro, Madu y Daxo lo join e panel aki tambe for a open discussion and then nos lo tin nos end keynote cu Jake Thompson y tambe nos lo tin e oportunidad di un networking session afterwards si tin any person bo kier a mingle cune, papia cune y Jake tambe lo ta presente den e network session aki. Y unda e evento aki lo tuma lugar? Na Embassy Suites. Ok, tremendo. Tin un horario cu e portanan ta habri? Dus di tal ora caba bo por yega, bo por pone socialize un tiki? Si, so e portanan ta habri di djedos or caba, dus nan bay oportunidad pa cuminsa yega, sinti trankil, bebe bo koffie, dus si, djedos or e portanan lo habri. Ok, awesome. Nice. En op mas danki pa ta hunto cu nos tambe den studio y por a conta nos oyentenan tambe un tiki di loke ta e evento aki tambe. E di ocho caba. Yes. Danki Thank mes. you. Danki. Thank you.